Bruno Lorette, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité de l'édition spéciale. Satisfait? Wi, nou kapav dir. Kifer ou dir wi, nou kapav dir? Ti kapav dir mwa, wi, mo satisfe. Non, wi, nou kapav dir kifer, parski nou get sa sikse ki'nn arive la. E enn premie, hein, enn premie kot nou fer enn manifestasion konzwintman avek bann sertin manm de lopozision, me kot bann sitwayin ki'nn prime. Donk, nou ti al, de letan ti o debi, se te enn demann politik, me mintnan, nou finn fer li vinn enn lamars sitwayenn. Donk, e sa, se enn faz istorik dan Moris. Frustre? Frustre, non, okinnman. Kouma ou pran sa reaksion di Premie Minis kelke zer apre lamars, li pe koze dan lesid, pe dir ki ena bann frustre ki'nn al marse e ki gouvernman pa fer lor lari? Me kan nou regard le body language di Premie Minis mem, li fini vinn dir nou ki le pli gran frustre se li. Parski ki nou get bien, tou seki pe pase azordi, tou sa bann reperkision ki nou ena, e tou ki li vinn dir, ki li vinn dir, nou ingra, ki li vinn dir nou insinifian, nou frustre, ki vedir sa fristrasion la li dan zot. Zot pa pe kapav trouv sa lepep la pe bouze, e sa pe rann zot malad, e zot pa pe kone kouma pou reazir, zot pa pe kone kouma zot kapav fer, zot pe zet labou, zot pe fer tou seki ena, me selman nou pe kontign avanse. Me li pe, donk, si mo pran inpe, mo lir sa an deziem degre, pe dir zot, fer zot tapaz, mars kantite ki zot anvi, mwa mo pe kontign. Se sa, se inpe mesaz ki mo gagne di Premie Minis. Wi, me nou osi mesaz ki nou pe anvoy li, nou, fer komie to anvi, fer seki ena pou to fer, me nou pou kontign manz ar twa. Mo anvi poz sa kestion la, taler la ou ti dan enn rankont sitwayenn, ena de mesaz dan sa lamars la, me krwar mo ti zwenn ou apre lasignatir de sa kontra sosiete sivil e sa kat parti la, seki ena de mesaz ladan. Enn parti ou pe dir bannla met li deor, nou kone kisannla pe dir met deor, me sa parti ki bann dimoun dir non, nou pa kontan, e samem bann dimoun ki'nn organiz lamars la, sa mesaz la li inpe kontraste, mo ena linpresion ki le Premie Minis inn zwe lor bann mo, pou li pa'nn dir li vreman koumsa, me dir sa, be zot mem dan zot lamars, ena dimoun kont zot. Non, ofet, kan nou pe get bien, pena nanye ki nou demann, nou ale pou nou dir, nou pa'nn al soutenir X parti ou Y parti. Nou ale ki antan ki sitwayin. Me avan nou al fer sa, nou al fer sa lamars la, nou ti kone osi ki latant bann sitwayin ete. Ena sitwayin pe dir, enn, met enn deor, enn lot tip sitwayin pe dir, met tou deor. Parski kan nou get bien seki inn arive, kan nou amalgam letou aster, sitwayin la pe dir, li ena anvi aret trouv sa bann dimoun ki'nn amenn sa pei la depi 52 bann ane o pouvwar. Donk sa, nou pa kapav denie de sa. Ankor enn kou, kouma mo dir, ki sitwayin la pe ankoler zordi li? Parski kifer, kan sitwayin la pe ankoler, li ena so rezon. Kan nou get sa 50 an ki'nn pase la, kan nou get kan Pravind Jugnauth inn koumans fer politik, or kisannla inn fer so lantrennman, kouma nou dir, kisannla ki'nn montre li lerouaz? Se sa bann lider sa trwa gran parti la. Me zordi, li, kouma mo dir, li'nn servi tou sa bann fay di sistem la a so prop benefis. Donk, ki vedir, li'nn explwat li a so maximum e li'nn fisle, li'nn kadnase tou nou bann institision pou li kapav servi li. Donk, sa dimoun ki pe dir koumsa la, li pa anvi trouv zot osi, be li lezitim. Me si dan sa lakor la, ena dan lide par deryer ki sa trwa dirizan politik la, zot vinn bann mantor, oubien mo pou atann dan 2 an, mo atann dir Bérenger pa pe poze, mo pou atann Xavier-Luc Duval pa pe poze, mo pou atann Navin Ramgoolam pa pe poze. Mwa, tou seki mo swete, se ki bann sertin personn ki'nn fini fer zot letan, ok, ki zot retir zot trankilman, les lasans o zenn, parski kifer nou bizin enn renouvelman de leaders politik. Nou bizin enn renouvelman de laklas politik. Mo pran lexanp osi, si demin, seki ou pe dir mwa, si pa nou pa kapav servi bannla kouma enn mantor. Demin, si nou al dan sistem de Sena, be nou kapav servi bann ansien minis, premie minis ki ti diriz sa pei la, pou bann konsey. Nou kapav tou kouma bann sef ziz. Donk, ena plizier fason kapav vwar lesoz. Me selman nou bizin get ki mie pou sa pei la avanse. E sirtou, kot le morisianism pou prime e non le kominalism e le kantiteism. Tou sa bann sanzman ki 100% sitwayin ou mem Linion Sitwayin Morisien pe demande e lezot asosiasion, PCI, e tousala, si bannla pa gagn lamazorite neseser. Nou pa pe koz enn 60-0, me zot gagn sa fame trwa kar la pou sa sanz lakonstitision. Ki sa mouvman la? Non, me se pou sa ki ou ena absoliman rezon. Se pou sa ki nou, nou bizin travay intelizaman. Akoz sa ki mo dir, nou bizin kapav epir la kot bizin epire e travay osi de konser, parski, kouma ou pe dir, si ou ena enn mazorite trwa kar, nanye pa pou sanze. Me pou nou kapav fer sa, fode nou al travay ver sa mazorite trwa kar la. Me ki vedir travay ver mazorite trwa kar, bizin ena konsesion de tou kote. Me bizin travay dan sa kontex la. Parski nou bizin, pou kapav fer sanzman, nou bizin ena omwin mazorite de trwa kar pou nou kapav mem tous a nivo de la konstitision. E ou ena absoliman rezon ki ou dir sa. Donk, eski dan sa lakor la, ena pou enn travay a pli long dire? Parski mwa, mo get li le 29, nou koz ansam, Bruno, nou koze, mo krwar se enn parmi bann meyer interview ki mo'nn fer. Me la, nou dan enn dinamik, la dinamik e ot soz, sa, savedir ki vous êtes, Bruno Lorette, se la personn. Si bann la aksepte bann kondision pou mete pou ou fer enn lamars, ki'nn gagn lakantite ki'nn gagne le 13 fevriye, se pou vinn, ou pou vinn enn dimoun esansiel pou ki sa lantant kat parti la gagn leleksion dan letan ki pou vini. Non, mwa, mo dir, nou bizin regroupman de tou lebor. Mo pa le limit li a kat parti ou a ot. Demin, li kapav kat parti, ki nou kat sa parti, me kifer li pa kat lezot parti demin, kat lezot ti parti minoriter, ki zame ti lor lasenn, ki vini avek enn nouvo lide, ki vini avek enn nouvo sistem pou revolisionn laklas politik. Donk, pou mwa, mo pa fokis sou sa bann parti mainstream la. Parski ena osi bann dimoun ki lor terin, kan nou ekout leko ki pe vini di terin, se leko sitwayin, nou fer travay la, nou mem kot bann la inn fayir. Me akoz sa, mintnan, nou bizin met tou dimoun lor mem latab, nou diskite. Me lor la, dou le kote komite mix, kot pou vini avek bann partaz, parski nou, seki nou pe fer, nou al ver labaz, nou bizin kapav remont seki labaz pe rode, parski la, mo pran enn zafer ki kler e net. Mo pran lexanp, ena kestion ki nou, nou pa kapav poze dan parlman antan ki sitwayin. Me kot nou bizin dimoun lopozision la pou nou veikil nou bann kestion, pou nou gagn nou, nou bann repons. Donk, si mo kapav dir, mo pran sa repons la, savedir le 23 mars, ena parlman pe retourne, kapav pou ena bann kestion Bruno Lorette de la sosiete sivil, poze par Fabrice David, Patrice Armance, Deven Nagalingum, Bien sir. Tousala. Bien sir, se pou sa ki nou pe fer sa komite mix la, pou ki nou open bann diskision e ki nou, kot kapav ena kestion ki bizin avoy kestion nivo parlman. Me ou kone ki sa bann kestion la, ena standing orders. Ena enn fason poz bann kestion. Eski bann kestion la pou edilkore oubien pou dir bann la poz bann kestion kri-kri? Non, nou poz nou bann kestion, kouma, an respektan, kouma nou dir, le parlman. Ki premie kestion ti a voulu poze? Dizon, ale, enn PNQ ki ou kamarad Arvind Boolell mintnan kapav poze le 23. Premie kestion ki kapav poze, se Angus Road. Nou bizin pa bliye bann Angus Road. Nou pa bizin pa bliye bann problem ki ena dan STC. Donk, seki nou bizin fer, nou bizin get bann problem aktiel, bann kestion ki pa ankor poze, me ki touzour an relasion a bann kestion ki fini poze, ki nou pa gagn repons. Me enn kestion parey kouma Angus Road, nou kone bann repons inn gagn, inn tourne, vire, ena enn parti a order you out, inn gagn bann sispansion. Nou pa gagn bann repons la. Eski vreman bizin repoz sa kestion la, oubien ena bann dot kestion ki enpe pli pertinan, valer di zour la, a lantre de 2021? Non, me definitivman, nou bizin vinn avek bann kestion ki bien pli pertinan. Parski, ekoute, seki gouvernman pe fer, pe tourn nou an boul avek bann institision. Me demin, seki nou bizin fer, nou vinn avek bann kestion osi pertinan pou destabiliz zot. Parski, enn zafer nou bizin gete osi. Nou ena enn speaker ki li plis, kouma dir, enn boukliye di gouvernman. Me bizin trouv enn fason pou kontourn sa osi, pou kapav gagn repons ki bizin. Ou ki enn warrior, toultan dir mwa, ou pa enn solda, ou enn warrior, ou kominik enpe avek bann depite ki ti met deor, nou pa pou dir bann non, me ena trwa, kat ki la, zot dir sa, bizin servi sa metod Lorette, la metod Lorette, pou poz bann kestion, avoy kot bizin mete, san, kouma dir, ki enerv tou dimoun. Non, nou ena bann serten bon relasion, mo ena bon relasion avek Ehsan Juman, avek Shakeel Mohamed, donk, kouma ena bann lezot dimoun osi. Me selman nou partaze, kan ena kestion, nou pou nou diskite, nou bizin gete kouma pou fer, be tou la, kouma mo ve dir, nou pou vini avek zisteman sa platform la, sa komite la, pou nou kapav sizere zot osi bann lezot zafer. Mo'nn ekout Jocelyn Chan ki ti lor enn radio yer, li dir sa, nou bizin pran kont la premie kontradiksion, pa pran sa kontradiksion ki mwa mo'nn poze taler la, mo pa pe mars ar li, bizin met zot tou deor, bizin pran lapremier konsiderasion, se ki ena enn kasir. Lapremier konsiderasion, se ki ena enn kasir ant bann sitwayin, bann dimoun ki apel mintnan bann sitwayin, bann elekter, lapopilasion, lasosiete sivil, avek lemond politik. Definitivman. Parski kan nou regard, ekoute, nou pa bizin al la, kan nou get lafoul la, deza, se enn lafoul reprezantatif de tou le kouler, ti enn lafoul vreman morisien. Me kan nou get mintnan dan lafoul la, ki nou dir osi, li montre so dezakor kont le gouvernman e so dezakor kont sertenn personn de lopozision, le pouvwar. Se le pouvwar. Donk, dimoun la fatige ar sa, parski ki fer, zot inn santi zot e zot inn les zot berne pandan sa sistem la, ki le gouvernman e ki lopozision inn servi, inn benefisie de sistem la, e ki zot ankor pe benefisie de sa. Pou mwa, se enn de rezon ki fer zot pa pran okenn desizion avan, parski sa sistem la ti benefisie toulede. Me mintnan, avek lapresion popiler de sitwayin, be, swa lopozision, lopozision, enn zafer nou bizin konpran, lopozision, li bizin, li oblize redor so blazon kot li ete o nivo sitwayin. Si lopozision osi, li al dan sa kontex, mem ki gouvernman pa mem la, li osi apele a disparet. Donk, zot pena leswa. Ki vedir la, o nivo sitwayin, nou repran la trwaziem fors ki ti dimoun ti pe rode antan ki enn parti politik, trwaziem fors la vini an revey di sitwayin. Donk, si mo konpran ou bien, William Laurette, la trwaziem fors, elle est là. La trwaziem fors est là. La trwaziem fors, si lezot parti ti pe dir, oui, nous sommes la troisième force. Toultan nou ti pe dir what next ki pou vini. Be, what next, sa, nou fini trouv li, lafors sitwayenn la, le 13 fevriye. Ki ena apre? Parski boukou dimoun dir, bon, Premie Minis inn reazir, ena tou kalite komanter lor ou personn, lor tou seki ena ave, se blan bone, bone blan. Ki ena apre? Bon, Bérenger inn dir li, ena bann komite mix. Ki mesaz ou pou dir bann? Non, ena enn zafer ki Morisien bizin konpran. Nou, nou pa pe limit nou selman a sa komite mix la. Nou travay de rasanbler, li pe kontigne lor terin. Nou travay ver bann lezot group, bann lezot ONG ki anvi join nou, nou pe kontigne lor terin. Nou omniprezan lor terin. Donk, ki vedir nou pa pe limit nou, nou, avek sa komite parlimanter la. Savedir komite parlimanter la, pou nou, li vinn enn plis dan seki nou ti pe fer. Me nou travay pe kontigne lor terin. E nou, sa li siper inportan. Kouma sa pou fer avek sa bann parlimanter ki ena 30, 40, 20, plis ki 20 an dexperyans, ki avan ou, ki konn tou bann rouaz, pou kapav dir, wi, nou kapav fer sa, me donn nou letan, fer sesi, fer sa. Kouma pou nou ler pou fer sa? Non, ekoute, nou, nou pou sharp dan seki nou pe dir. Mo krwar, pandan 52 an, nou ase gagn letan. Me mintnan, nou pe vini avek bann lide nouvo, kot nou pe bizin bann zafer konkre. Nou pa pe vini, kouma dir, nou, nou avek bann promes ki pou vini dan demin, non. Nou, nou pe vini ki kapav fer la, an, kouma dir, mwayin term, kour term, mwayin term e a lon term. Nou bizin pran bann priorite o nivo di kour term e ki realizab dan... Pou le kour term, se kwa? Pardon? Se reserman bann lien, savedir sa kat parti la, pou nou, avek so bann kamarad, me amenn ankor le... Pou mwa, le kour term, se ki kapav fer sa lepep ki an soufrans la. Se sa le kour term. Enn, bann dimoun ki pe dormi deor, pena lakaz, ki kapav fer pou zot? Bann dimoun ki pa pe travay, ki pena manze, ki bann fami pa pe kapav avoy lekol. Ki bien, mwa, se bann problem imedia a trete. Donk, me sa, se plis avek gouvernman. Gouvernman ki vini. Pou pa trouv enn depite lopozision pou kapav fer, Patrick Assirvaden pou kapav fer kiksoz pou donn enn lakaz enn dimoun. Non, me definitivman. Me seki zot bizin fer par kont, se bann kestion zot kapav met presion o nivo di parlman. Parski ena, mo pran lexanp, pou enn gouvernman donn enn lakaz. Komie lakaz ena pe dormi? Komie lakaz inn fini konstrir, ki pa pe dormi? Ou kone ki fer? Parski ena misie intel, kot misie intel, ouswa sa bann dimoun la, zot deza propriyeter enn lakaz ki lor la nom zot zanfan, zot pa bizin li, zot pa tann li pran valer, swa zot pou revann li. Ena boukou zafer ki pe pase koumsa dan lasose, ki nou pa kone, ki dimoun okouran, e biznes la, li partou a tou le nivo sa. E nou kone sistem la pe fonksione, e sa osi nou pou vini demin avek tou sa bann detay la, kouma li ete. Taler, me enn bann partisipant dan sa panel la, inn koz d'alternativ e d'alternatif. D'alternans. D'alternans osi. Kot nou pe ale? Nou pe al ver lalternatif, pa ver lalternans. Lalternans, se ki mo tir enn, mo met enn lot. Me seki mwa, mo ena linpresion. Non. Se kouma nou ti dir o debi sa, dan nou rankont, nou dispoze la, wi, pou travay bann komite mix, me pa ninport kel pri. Se pa zot ki pou vinn inpoz nou de soz. Diskite, mete kot nou pa dakor, nou pa dakor, rektifie, tire, met deor. Donk, se pou sa mo dir sa travay la, li pou enn premie, parski kifer, kot sitwayin avek lopozision, nou bizin kapav amenn lopozision sanz zot fizi depol e vwar lesoz diferaman. Me lopozision, li o pouvwar, li asiz dan parlman tou, dan bann mardi, dan bann vandredi, kan le parlman zwenn, li o pouvwar, li. Li deza o pouvwar. Me selman, si travay la pa pe fer, be pa nou ki ena tou a perd, nou ena tou a gagne, nou. Avek le regroupman de sitwayin, nou ena tou a gagne, nou, kouma nou dir, nou pou bouze avek ou san lopozision. Taler la, ena enn bann, ou mem ou dir li, le pouvoir a sanze de main. Ou santi depi le 29, nou koz le 29, ena boukou, la nou pe koz le 13, ou santi ke ou ena sa pouvwar la mintnan dan ou lame, parski mo trouv ou donn enn pwagne de me a Bérenger, a sa bann trwa lider la ki, ena 3 mwa de sela, mo pa ti panse ki ti pou arive. Non, kan nou fer li, kifer nou bes sertin ego. Parski kifer zot ti, zot sanz zot fizi depol. Kan ou get bien, kan ou tou, non, eski ou ti pou imazine, ou trouv trwa karakter diferan, Paul Bérenger, Navin Ramgoolam, Xavier Duval, pa lor enn podium, e lezot dimoun pe koze, kan ou ti pou trouve sa? Parski ou inn inpoz sa. Nou inn inpoz li, sitwayin inn inpoz li. Parski normalman sitwayin inn rod sa. Or, lezorganizater, se te bann la. Setadir, bann dimoun ki invit ou maryaz, se pa fer nanye, se bann invite ki vini, pe fer kiksoz. Be se pou sa ki mo dir ki la sitwayin pran lafors an limem. E sa, sitwayin bizin kone kouma pou zer sa e kouma sirtou pou servi li. Me le pouvwar li sanz enn om, sa. Le pouvwar, sanz enn dimoun. Le pouvwar li kapav sanz enn dimoun. Me selman nou bizin servi, se pou sa mo dir nou bizin kone ki nou pe fer, ki desizion e kouma nou pou servi li. Fode nou servi le pouvwar, kouma mo dir, pou le sitwayin, parski sa konba la, li koumanse avek le sitwayin, pou le sitwayin. Me fode, parski kouma dir, si mwa, mo swazir, ti fasil mwa, mo gagn propozision larzan, tou sa bann zafer, pa travay la. Me mo kontigne, mo pa rod fasilite. Parski kan mo rant ladan, mo kone ki pe atann mwa. E mo kone kot sa mo pe anvi ale. E pou mwa, mo pou terminn sa konba la, kouma mo koumans li, dan ladignite. Kouma mo get lasitiasion la, Bruno Lorelle? Ou'nn fer enn gran laksion le 29 out lane dernier, le 13, ou'nn rasanble lopozision avek lasosiete sivil. Mwa, mo lider politik, mo dir, "Zame Bruno Lorette, eski ou pe pa aksepte enn tiket, vwar mem enn plas de VPM, DPM dan gouvernman avenir?" Non, Bruno Lorette pa pou vann so lam pou enn benefis personel. Donk, nou pou al an fonksion de sitwayin e linion sitwayin ki pou deside ki nou pou fer demin. Me si lapopilasion dir nou anvi Bruno Lorette Premie Minis, ki ou pou dir? Parski ler mo'nn trouv ou rantre samdi dernie, le 13, mo linpresion, mo dir, se lastar. Ou'nn gagn mem lakey ki le 29 out. Donk, ena enn fokalizasion de lapopilasion, lasosiete sivil, tou seki ou pe dir met deor la, lor ou personn. Eski ou pre pou debout demin, bann la dir sa, bon, ena bann problem dan sa parti la, nou pankor kone ki pou reste, ki pou ranplase, ki pou ranplase, e ou, ou lom providansiel, met Bruno Lorette Premie Minis? Non, si zame demin, mo pa pe rod okenn plas Premie Minis, hein, me si zame demin bizin vini avek enn striktir politik pou le sitwayin, mo pou fer li. Sa, kont mwa, mo pou fer li. Si se la demann. Avek bann kondision? Pardon? Avek bann kondision? Non, avek bann kondision, non, me avek, kouma dir, bann kod detik ki nou pou ena. Sa se nouvo, sa, enn kod detik. Li bizin, nou bizin bann kod detik. Parski kan nou pe ale, nou, mo pou vini ki parey mwa, mo pe dir tou dernie tan, ki sak depite ki nou touse de bribe, ki nou trouve ki fer bann akt de koripsion, li bizin kondane. Nou pou met li sa, li pou vini sa. Donk, enn apros tre, tre MMM. Pardon? Tre, enn apros tre, tre Beranzis, li pa kontan bann zafer. Non, me parski lakoripsion, se sa ki pe touy pei la. Nou bizin netway li. Me pou mwa, si enn dimoun nou pe ale, mo pe gagn saler de minis. Me kifer ou bizin al dan lakoripsion ankor? Non, nou bizin aret sa. Okontrer, sa kas ki pe gagne anplis sa, pran li, donn lepep la anba. Me ou pa per, Bruno Lorette, ki bann dimoun ki debout dir, "E, Bruno, donn enn ti bout, donn mwa enn ti plas dan enn board, to minis, to VPM, to depite, fer mwa rant enn ti board, mo kaz mwa pandan kelke tan." Non, kaze, get sa, kan nou pou roule, nou bizin enn lekip ki pe roule. Li definitif. Me selman, nou pa pou fer nanye o detriman de, kouma mo pe dir sa, lakor la? Dan lakor la. Si nou met enn akor, si nou pe al avek bann kod detik, nou bizin al avek bann kod detik. Nou kapav ed dimoun, wi. me nou pa rant dan bann abi ou nou pa rant dan bann sistem diskriminatwar par rapor a dot personn. Boukou, e mo tann, mo repran Joseph Sainval ki mo ekoute yer, be eski ou pre ou enn komite parlimanter pou bann dimoun ki bizin dan bann sertenn pos o sin dan bann paraetatik, petet STC, petet Air Mauritius, petet dot organism, arete, kouma dir, pran enn dimoun sorti, nek zis le Premie Minis a deside ki tel dimoun pe vinn. Non, definitivman, parski mwa, mo enn de personn ki dir bizin enn komite indepandan ki get sa, mem si bizin ena enn ansien sef ziz dedan, e mem si bizin ena enn om relizie ou, mo pa kone mwa. Me selman nou bizin kapav kre sa sitiasion la, ou enn sindikalis, me nou bizin kapav fer li. Me ou pa per ki ou fer enn propozision pou enn personn, maskilin, feminin, apre ki bann la rezet li, pa ou frustre, ou dir, mwa, mo fer zot, si zot, azordi zot la, zot retourn o pouvwar, se gras a mwa, mo dimoun pa pe rantre. Non, me la, li kestion, se pa mo dimoun, se zot dimoun. Bon, an parlan de dimoun, mo kapav dir zot, seki linformasion ki mo gagne aktielman, zot pou rekrit 450 lapolis. Aparaman, dan sa 450, dan sak 100 polisie ki pou rekrite, ena omwin 80 poursan, 80 ladan ki rezerve pou enn sertenn kominote. Pou enn sertenn kominote dan enn sertenn sirkonskripsion presi. E se enn akizasion for ki ou pe dir? Non, mo pe dir linformasion ki mo gagne. E nou gete, akoz sa mo pe dir, mo pou atann rekritman sa 40 personn la, e mo pou demande ki donn nom e donn ladres sa bann dimoun la ki bizin pibliye piblikman pou nou kone kot zot sorti. Me sa bann dimoun la, toultan mo tann sa, seki ou finn dir la, toultan mo tann li dir, wi, kan dimoun gagn plas dan minister lasante, bizin met donn nom. Me parfwa, li kapav kre enn prezidis. Non, li inportan ki nou met sa. Si nou pe rod al ver enn sistem kot de latransparans. Me si mo pena nanye pou kasiet, be kifer mo bizin per? Enn dimoun kapav perdi so travay, dizon, mwa ki enn zournalis, demin mo anvi rant enn polisie. Bon, pa pou arive. Mo patron trouv sa nom la lor internet, dir, "E, Jean-Claude, to pe ale, ale met deor." Non, se seki mo pe dir. Mo pe dir ou ki, mo pe dir ou kan fini rekrite la, mwa. Parey kouma mo dir ou la, 450 polisie pe rekrite demin, be bizin, kan li fini fer rekritman la, li fini konfirme, be bizin kone aster kot li sorti, kot li reste. Si dan 450 polisie, mo trouv 300 sorti dan enn sirkonskripsion, be, nou fer enn anket ladan, kone kouma sa inn pase. Li pa inposib, li pa posib ki zis dan enn sertenn sirkonskripsion ki mo trouv maximum de dimoun, mo bizin enn bon repartision atraver lil. Setadir, si ou pe dir mwa, ena 21 sirkonskripsion, nou kontrol osi, bizin diviz li, 450 divize par 20, 20, 25, non, mwa, 20, 25, kase, mwa. Parski mo pa kapav ki zis dan enn sirkonskripsion ki dimoun kalifie pou vinn enn polisie. Donk, ki vedir, bizin, li kapav eparpiye parski lakonesans, li atraver lil Moris, sa. Pa zis, mo krwar, dan enn sel rezion ki dimoun inn fer HSC. Dan antie Moris, ena dimoun, me nou bizin kapav trouv sa reprezantativite la, ki li reparti o nivo de lil Moris. Taler la, pandan sa rankont sitwayenn la, mo ena linpresion ki ena enn zafer le 12 mars. Eski mo pe tronp mwa? Ena enn zafer pe prepare pou le 12 mars. Swazi? Swazi pa ankor kone, me plas mo ankor kone, me selman nou pou ena enn regroupman bann sitwayin pou enn vre lindepandans lor nou laplaz kelkepar. Donk, sa vedir, ofisielman, pou ena enn, nou pe travay enn fet de lindepandans bis. Nou pou ena enn fet de lavre lindepandans san lipokrizi. Kifer ou pe dir sa, enn lindepandans san lipokrizi? Parski kan nou trouv tou bann la vini tou le 12 mars, ki zot vinn repete, zot vinn repet mem zafer, enn pei Moris, miltikiltirel, miltirasial, kot tou fon bon viv, ki n'y a pas de communalisme, me ki totalman fo, parski bann pli gran kominalis ki ena, li trouv alatet di pei. Ou pou avek ou bann nouvo partner? Savedir le kat parti? Mo pa avek bann sitwayin. Se pa, non, sa, a okenn moman, a okenn moman, ce sont mes partenaires. Me donk, si enn lakor, ou enn partner, non, si enn lakor, dezole, ou sign enn lakor, ou sign lakor la avek mwa, ou trap lame Arvin Boolell, ou donn lakor la. Se enn lakor sur des principes. Me se pa enn lakor lor enn kanpagn elektoral ou, se pa enn lakor politik. Se enn lakor pou le bien-être du citoyen ki bizin diskite avek bann propozision. Bann obzervater politik pe dir ki se enn akor politik. Pou mwa, li enn akor politik. Parski ena, ou pou asiz dan bann komite, pou zwenn bann lezot manm lezot parti pou met sa proze sitwayin ki ou anvi an 2024, 2024. Me se laksion, se enn aksion politik. Me mwa, a okenn moman, mo inplik mwa politikman avek sa bann dimoun la, ou mo pe donn zot enn sertenn, kouma nou pe dir, enn apwi politik, non. Mo pe zis transmet seki sa lepep la pe rode atraver enn platform, atraver enn komite. Mo pa pou lor tou komite, hein. Se enn zafer ki pou tourne sa. Demin nou kapav gagn trwa dimoun la, lor enn lot tour vini pou ena lezot dimoun. Nou donn lasans tou dimoun partisip ladan. Me sa mank de swivi sa, kouma ena bann dimoun sanz sanze. Alor, bizin koz avek sa dimoun la, ki li dir, li pa dir, mwa mo ti dir, li la dir, se par rapor o dosie. Mo pran lexanp, mo vini enn premie rankont, mo vini avek sertenn dosie. Me kan mo fini diskit lot dosie la, se enn lot, mo pran lexanp, se enn lot kou apre, enn lot sertenn dosie ki monte, se bann lezot dimoun ki donn lasans pou al okip bann dosie la. Ki vedir nou pa pou gard le monopol de sa komite la, parski li inportan tou dimoun tourne. Dan parti, savedir dan parti, dan, non, o nivo sitwayin, wi, tou, tou, pe inport, wi, exakteman. Savedir bann dimoun ki ena a ker lanvironnman, e tou. Bon, parey, mo pran lexanp, demin si enn size pe vini o nivo lanvironnman, me si lanvironnman li pa tro mo tas de te, me mo met dimoun ki deza, ki konpetan ladan. Donk, ki vedir, mwa, mo okip bann size ki mo metrize, bann size ki mo kone. Donk, mwa, pa al akapar mwa di komite, non, lwin de la. Dernie kestion, mo anvi retourn lor le 12 mars, si ou permet mwa, Bruno Laurette. Ki slogan? Nou ti ena enn slogan pou le 29, le 13, ki le slogan pou le 12 mars? Enn vre lindepandans pou enn vre morisianism. Kifer pa enn vre Morisien? Kifer pa enn lindepandans pou enn vre Morisien? Kifer le mo morisianism? Me le morisianism, mwa, li anglob le tou. Le Morisien, mo diriz li sur la personn. Me kan mo dir koz le morisianism, mo vinn sur la kiltir du Morisien. Mo vinn sur lapartenans. Ki vedir mo met li, mo anglob li an zeneral, ki li pe rode. Mo pa limit li a la personn. Donk, pa pou ena bis, pa pou ena briani, pa pou ena nanye, tou dimoun bizin vini oubien ena bann striktir ki... Non, kouma dabitid, tou nou lamars ki nou fer, nou pa donn bis, nou pa donn briani, nou pa donn 1000 roupi, apre nou pa promet personn pou al lamer apre. Me la, set fwa la, nou pou invit zot pou vinn lamer avek zot fami, nou pas enn mari bon moman, nou vinn fer enn vre lindepandans. Kouma sa pou pase? Donn mwa kelke ti bout, savedir ou pou fer bann santer vini, Non, nou ankor pe travay lor la, sa kote la, me nou kapav ena bann artis ki pou vini, me ki nou pou bouze, ki nou pe ale, me li pa pou enn animasion statik. Bruno Laurette, mersi boukou.